kedamtang September 4 ahut ilitum Karbi Anglong song throk risim kangtang ke-ot atum lapen Karbi Anglong Autonomous Council kejapon abangphu atum pen chenglok Assam government lapen Govt of India angbong isi alamdon kachetok dolo, Monsam alamdon pusi kipulo. Halaso alamdon kachetok along clause 2.3, clause 2.3 along abang nelitum chedondun thekthe pusi pini nelitum chingvai ponlo. Kachedondun thekthe athe abang ke lalo je 10 seats open for all. Seat kep ke madu abangphu ta nangthurdun longlo pu alam abang. Laso alam abang langdam phruiphruilo pulo pulote ilitum mesen asonsi ketheklong. Kemesen abang ke lalo je itum inglong aso akhei mate Karbi atum det cheraidet abang ke chokche, bang aphan ta itum mathapon nangji pu alam abang. Setame ilitum emethang aron atang alam dokok, ilitum a-constitution do, ilitum a-constitution kopisi nangkepu ma. Halaso ateng jongsi ilitum chelangdamlo pulo pulote ladak 10 seat bang keche aso aphan ka-reserve pi ke lake kahenopik alam angtheklo. Lasi constitution nangkepu athe ke lalo je hala Sixth Schedule a-constitution paragraph 20 along abang pulo je Karbi Anglong abang ke lake Sixth Schedule area mate tribal area. Lasi hala tribal area constitution along nangke-reserve pidet athe ke lalo je ilitum Karbi akhei atum abang ke kere pikpak akhei kali, kachingthur pikpak akhei kali, kedubok akhei apotsi latum aphan ke keraikom pi nangji. Lasi hala bang akanghon abang ilitum turchorsi pini arni bang kaprek keche aso aphan itum ajakong kachehodai pu abang ke lake ilitum aphan phere memepik alam lo. Lasi nelitum Duar Amla constituency pen setame laso aputhak abang ke asap ta chedondun thekthe lapen laso alamdon along la clause 2.3 abang ke prapjin pen kachi-endet mate kachi-withdraw detji aphansi nelitum ahin pen abang ke choningri ponlo. Jongsi laso clause abang jongsi chi-withdraw ponpedet laso atengsi dobomlang pulo pulote nelitum kevangji arni abang ke ansose kachesong ponji aphan abangsi nelitum ke chesiklo, democratically kachesong ponji abang aphansi nelitum chesik ponlo.